Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds og hans Styggu fylgisveinum fyrir endalaust yfirlæti og tilraunin til uppeldis. Við ungu konurna getum nú ekki annað en fagna því að fá svona ítreka svona vinalegar ábendingar hvernig stóru strákarnir gera hlutina. Það verður auðvitað aldrei þreytt að í hverju málinu eftir öðru komi oddvitinn fram með yfirlæti og vandlætingu og móðgunargirni, svona sem krydd við föðurleg tilmæli að allir aðrir en hann og þeir sem hann elta sé nú málefnalegir. Ég alinn upp í Elliðaárdalnum. Engin staður í þessari borg mér meira kær. Það var dýrmætt að fá að alast upp í Elliðaárdalnum, hlaupandi dagana og kvöldin löng, klifrandi, skríðandi, prílandi, syndandi í indjánagili, hoppandi í fossin eða baðandi við útskotin þar sem vatni var alltaf aðeins hlýrra. Þangað til lögregluhundurinn Rex byrjaði í sjónvarpinu auðvitað, þá fór ég inn að horfa með mömmu. Þegar ég heyrði af hugmyndum að byggja ætti í Elliðaárdalnum, leist mér ekki á blikuna. Var nú búið að draga aftur fram tillögu fylkis og Björns Gíslasonar núverandi borgarfulltrúa sjálfstæðisflokksins að byggja á hólmanum í miðjum dalnum og ógna dýralífi eins og hann lagði til hér árið. Þess borgarfulltrúa sem sat þar til fyrir skömmu á sama tíma og hann var formaður fylkis í menningar íþrótta og tómstundaráðu Reykjavíkurborgar og tók ákvarðanir önnur íþróttafélög sem hann stóð í beinni samkeppni við. Svona hagsmunabrask þykir kannski daglegt brauð sjálfstæðisflokknum, en ekki hér. En sem betur fer var ekki þá tillögu að ræða. Svæði sem umrætti var stekkjarbakkin við veginn á rönd fyrir utan dalinn við útmörk svæðisins á landi sem þegar mikið raskað. Ég þekki þetta nokkuð vel. Svæði sem útivistar fólk eins og ég nálgumst ekki einu sinni þegar gengið dalinn eins og ég gerði á laugardagskvöldið í rökkrinu. Ég var rólegri en ég skildi skoða málið vel. Þetta var árið 2013. Þá var aðalskipulag svæðið sinn samþykkt þar sem kveðið var á græna uppbyggingu á svæðinu. Það kemur í staðinn fyrir það skipulag sem var fyrir, sem gerði ráð fyrir að stekkjarbakkin yrði færður norðar inn á þetta land. Það var í raun ákveðið að það var græna starfsemi en ekki veg eins og gert var ráð fyrir undir stjórn sjálfstæðisflokksins. Á síðasta kjördumabili var svo vilyrði gefið fyrir gróðurhúsinu Alden Biodóm og hér erum við lok skipulagsferlsins. Þegar sú til að kom til umræða hafði ég áhyggjur af lýsingunni. Myndi hún spilla ljúfa rökkri dalsins við kvöldgöngu. En settar voru hvað eru miklar takmarkanir á lýsingu sem gerir ráð fyrir að mestu öll lýsing fari niður klukkan 18 og að lýsingin bæti ekki við núverandi ljósmengun. Þótti mér byggingarna standa óþarlega mikið upp og brugði var að ráð að lækka þær verulega í landslæginu og fækka þeim. Efsti punkturinn 9 metrar sem lægra en mörg tré dalsins. Auki komu fram margar góðar athugasemdir frá almenningi sem tekið var tillit til. Ég ætla ekki að fullir það að þessi starfsemi sé eitthvað betri en hver önnur og hér eru við ekki að taka afstöðu til þess en það til að hann ekki það. En ég man þegar ég bjó við fallegan almenningsskarð við tauginn í Oslo í Noregi að þar var gróðurhús með trópískum plöntum og mér þótti nú gaman að koma þar. En ef það mikill vilji almennings að fá að kjósa einmitt þessa hugmynd deiliskipulag, þá sjálfsagt að gera það. En það skal þá vera eftir gagnsæjum ferlum lýðræðisins af forsendum íbúana og að þeirra frumkvæði. Lög kveða á möguleika á íbúakostningum að frumkvæði kjósenda. Í nýrri stjórnarskrá kveðið á málskot til þjóðarinnar. Að 10% kjósenda geti krafist þjóðaratkvæði sem lög sem Alþingi hefur samþykkt. Fleira gott í nýrri stjórnarskrá. Í nýlegri könnun félagsvísindastofnunar kemur fram að nærri 90% svarenda vilja fá ákvæði í stjórnarskrána náttúruauðlindir. Ef sjálfstæðisflokknum svo umhugsað lýðræði leggja til að hann byrja á því að virða niðurstöðu þjóðaratkvæðagreiðslu nýja stjórnarskrá og veiti þjóðinni bæði málskotsrétt
og innleiði náttúru auðlinda ákvæðið vinsæla. Þar sem kveðið á að þjóðin eigi auðlindirnar og eigi að fá greittan fullan arð af þeirri auðlind. Það löngu orðið tímabært, undanfarin vika hefur aldeilis leitt það í ljós. Af hverju ætti sjálfstæðisflokkurinn drægi endalaust lappirnar með það mál? Af hverju auðlinda ákvæði svo óvinsælt innan þeirra raða sem að fullt gjald af sameiginlegum auðlindum? Það lýðræðislegt að geta haft slíkan öryggisventil eins og kveðið á í nýrri stjórnarskrá og sveitarstjórnarlögum milli liða laust, án forseta eða stjórnmálafólks. Lýðræðið á að vera á forsetum fólksins sjálfs, almennings, lýðsins. Ekki á forsendum kjörna fulltrúa sem rétt fyrir skilafrest á málum fyrir borgarstjórn, hlaupa til eftir eigin hendisemi og leggja fram tillögum íbúakostningu til þess að reyna að skrapa yfir eigin vesen í vonum að borgarbúar bíti á agnið. Til að hann svo slöpp, svo illa undirbúin, svo meingölluð gerð í svo miklum flýti að flokkar minnihlutans sem sjálfstæðisflokkinn í broddi fylkingar skila sjálfur breytingatillögu við eigin tillögu. Þetta vandræðilegt, þetta augljóst, vandræðilega augljóst. Hvað það sem að hefur mögulega valdið þörfinni fyrir þetta óvænta uppþótt þarna í síðari hluta síðustu viku? Hvers vegna þurfti að hlaupa til með þessum hætti? Hvað gæti mögulega hafa valdið því? Voru það miskunn samir samherjar á útopnu að dreifa athyglinu frá stóru spillingarmáli? Svo mikil örvæntingin að ekki einu sinni hægt að sinna forms atriðum rétt. Leikritið skal af stað. Á meðan ég man. Hvernig gekk eiginlega í forsetisnefnd í síðustu viku? Lagði borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds fram kvörtunum að ég hefði brotið siðareglur eins og hann tilkynnti í fjölmiðlum að hann skildi gera. Vegna þess að ég dyrðist að vekja máls og tengslum hans við Samherja þar sem hann virðist hafa fengið gefins fullt af peningum. Sama fyrirtæki sem hefur nú orðið uppvíst að því að múta stjórnmálamönnum í öðru landi virðist hafa gefið stjórnmálamanni sem hér í þessum sal fullt af peningum. Áhugavert. Ekki á ég svona vini sem gefa mér fullt af peningum. Viðkomandi hlýtur að vera góður vinur. Sumt fólk svífst einskis. Sumt fólk arðrænir fátæk afrísk lönd. Sumt fólk arðrænir Íslendinga. Sumt fólk sér sér engan hagi því að gera breytingar þar á. En svo sumt fólk sem tekur þátt í þessu öllu og ekki bara það heldur í stað þess að biðast afsökunar eða koma hreint fram, velja að benda á aðra sem siðlausa, sem eigi að draga fyrir forsetisnefnd vegna brota á siðareglum. Sumt fólk svífst einskis í leitinni að uppnámi og truflun svo athyglin falli öruglega ekki á þá sem stunda viðskipti við aflandsfélag sem fer með það hlutverk að múta stjórnmálamönnum. Sumt fólk lætur draga sig á asnaðurnum í að taka þátt í leikriti hákarla sem eru staðráðnir í að koma umbótum og baráttu fyrir gegn spillingu fyrir kattarnef EHF. Sumt fólk alltaf til í að hlaupa til. Í þágu þeirra manna enda fengið að heyra hvað gerist á leyndofundum hjá LIU. Það sorglegt að horfa á minnihlutan saminast að skapa usla svo stjórnmálamenn í leynilegum fjárhagstengslum þurfi aldrei að svara fyrir neitt. Af hverju núna? Af hverju ekki þegar þetta var ákveðið í aðalskipulagi? Af hverju ekki þegar vilyrði var samþykkt? Af hverju ekki áður en stjórnvaldsákvörðun var tekin að staðfesta deiliskipulagi? Af hverju núna þegar það eru bara formleg heitt eftir? Hvers vegna bíða og eiga þetta inni þangað til núna þegar það hentar? Kannski vegna þess að hér verið að nota borgarbúa sem fallbyssufóður fyrir oddvita í vasa Samherja. Allt til þess að aldrei skapist svo menning að ræða spillingu og hagsmuni af neittni alvöru. Íbúalýðræði fyrir íbúa og á að vera á forsendum íbúa að beiðinni íbúa. Stjórnmálamenn með allt að fela eiga ekki að komast upp með að nota það sem kökuskraut á mishefnaðan pólitískan bakstur, leyndarhyggju og greiðasemi við vini með aflönduðu veski og fjölmiðil sem fer meðan mjúkum höndum.